Alélouya. Byenvini, frè é sè, byenvini pou on lòt moman. Jòdi-a, mwen pran tan pou témwanyé, paskè mwen té pwomèt kè mwen kay bay témwanyaj-la, kisa ki pasé lè mwen té an lopital-la, frè é sè. Frè é sè, byenvini ankò. Pou ou ki abityé gadé, ou ki abòné, mèsi, kè Bondyé kay fè'w di byen ankò. Tout glwa-la sé pou Bondyé. Kontinyé fè Bondyé konfyans, kontinyé chèché Bondyé. Menm si ou ka wè sa ou ka priyé a, ou pa ka wè'y, menm si ou ka santi ou ka soufè, fè Bondyé konfyans toujou. Alélouya. Alò, ou ki ka wété pou on prèmyé fwa, kè Bondyé béni'w, kè Bondyé rèlévé'w, kè Bondyé fè'w di byen. Si ou poko pran tan pou abòné, abòné, é kè non Bondyé kontinyé glorifyé, kè nou kontinyé patajé lévanjil-la, kè ou pé patajé vidéo-a osi a on lòt moun, pou moun-lan pé ni lafwa, paskè byen souvan fò nou ka témwanyé. Bondyé di mwen alé épi témwanyé, alé épi préché, alé épi fè sa i ka mandé mwen fè. Alò, mèsi a tout moun ki ka patisipé, paskè nou ka travay pou la gloire de Dieu. Nou ka travay pou fè lèv de Dieu avansé, paskè fò nou lévé. Nou ka wè mannyè lènmi ka lévé, ajan Satan ka lévé, pèp de Dieu. Sé pa on tan pou nou rèsté andòmi. Sé pa on tan, dépi kèlkè tan, Bondyé ka pousé mwen a di sa. Sé pa on tan pou lé krétyen ka andòmi. Ni dé moun jis kont yo ka atann on jou sanmdi, ében on jou dimanch pou yo alé, pou yo al tanp-la, pou yo tann pawòl Bondyé. Bondyé vlé nou nan rèlasyon épi'y. Rèlasyon nou épi Bondyé ka a la mézon. Sé pa lè ou asiz an tanp ou ka jwenn Bondyé. Bondyé vlé abité an tjè nou. Bondyé pa abité andan batiman, kè sé la nou ka alé pou rankontré Bondyé. Bondyé sé an nou. Alélouya, sé an tjè nou, an lèspri nou, an nanm nou, Bondyé vlé rèsté, Bondyé vlé nou kò nou menm ka fè on sèl épi'y. Alò, pèp de Dieu, kon mwen di, Bondyé di mwen fò mwen témwanyé, alò mwen ka témwanyé jòdi-a an prèmyé pati di prèmyé vizitasyon di anj Gabriyèl an lopital-la, mannyè Bondyé itilizé anj Gabriyèl. Alélouya. Alò, sé prèmyé fwa mwen té ka wè anj-la, pèp de Dieu. Alò, mwen pa té sav sa pou di. Mwen pa té sav sa pou di, mé sèlman mwen rimèsyé Bondyé. Alò, pèp de Dieu, sé té vandrèdi, le 10 mars, mwen té lopital-la. Mwen fè plizyè tan an lopital-la. Mwen fè 8 jou an lopital-la. Koté lé médsen-an té di mwen, pwoblèm-lan mwen té ni o nivo dè kolon, kè mwen manjé on bagay ki té ban mwen on jan dè on kontaminasyon, ki ban mwen on enfèksyon, épi i enfèkté mwen on koté an kolon mwen. I fè on jan dè lapsé. I fè on jan dè lapsé, i fè kon on iksè. Alò, lè yo fè mwen on scan, yo wè pwoblèm-lan, épi yo di mwen, bon, yo kay ni pou opéré mwen, yo kay fè on tou, épi yo kay fè tout sa ki anndan mwen sòti, paskè mwen té ni doulè, pèp de Dieu, kon mwen di. Anndan 8 jou, an mwen manjé on pòm, é pòm-lan té ni on jan dè gou anndan'y. Pòm-lan té ni on jan dè gou kè mwen pa té janmen pran. Mé pafwa, nou tèlman, pafwa, nou pa vijilan osi. Mé mwen ka di osi, kon mwen ka di, Bondyé ka fè nou gras, pas Bondyé sé on Dyé dè padon. Bondyé sé on Dyé dè mizérikòd. Mé pafwa fò nou fè atansyon. Fè atansyon sa nou ka manjé. Fè atansyon osi, pas ti vwa ka palé an tjè nou, an lèspri nou ka di nou pa fè'y. Pas lè mwen manjé pòm-lan, pèp de Dieu, mwen manjé on bon mòso andidan'y. Apré mwen jété lèstan, mwen di, mé non, pòm-sa ni pwoblèm, pòm-sa ni on gou, pòm-sa pwazonnen. Mwen tann on vwa ka di mwen, mwen tann. Mwen pa sav si sé nanj mwen ki té bò mwen ki palé ban mwen, pèp de Dieu, mé mwen tann pòm-sa kay rann ou malad. Pòm-sa kay rann ou malad, pèp de Dieu. Jounen-an pa fini, sé té le 25 févriyé. On jou apré anivèsè mwen, sa rivé mwen. Alò mwen di manman, mi kado anivèsè. Mwen malad, mé pa vréman le 25 la, mé le 26 la, sé té on dimanch. Lè mwen santi mwen ka alé twalèt non-stop, pèp de Dieu, non-stop, pèp de Dieu. Épi mwen ka soufè, mwen rèsté 8 jou kay mwen ka soufè. Mwen fè SOS Médecin vini ki ban mwen on lòt bagay ankò, ki ban mwen on lòt pwoblèm, pèp de Dieu. Lè Bondyé di mwen fò mwen kay fè kò mwen ospitalizé, Mwen ni an bagay an vant mwen, fo pa i pété. Mwen palé épi mari mwen, mwen di, fo mwen alé lopital-la, mwen pa alé o médsen. Mwen non pli pé pa alé o médsen, mwen pa ni fòs pou alé o médsen. Mwen ja fè plizyè jou a la mézon, pa ka manjé. Alò, pèp dè Dyé, mwen préparé sak mwen, tout bagay, épi mwen di mwen kay fè mari mwen mennen mwen andan an klinik. Mwen rèsté la ankò, mwen toujou ka ézité. Apré mwen di, bon, mwen kay fè vini SOS Médecin an ki vini ki ban mwen an zafè antibiyotik, paskè i di mwen sé an entoksikasyon. Sé an bagay mwen manjé ki fè mwen sa. Épi i ban mwen antibiyotik. Épi apré kèlkè moman, mwen pran 2 jou, mwen santi an tjè mwen fo mwen li papyé-a ki andidan'y nan. I moutré mwen kè antibiyotik-sa ka ba'w anlo lenflamasyon an san'w, i ka chanjé san'w, i ka tounen san'w. Mwen di mari mwen sa, mwen di non, mwen bwè 2 jou, mwen pa bwè ankò. É pèp dè Dyé, léswè-a mwen, 2 jou apré mwen pran antibiyotik-la, mwen alé li dimanch-la a lopital, mwen di mwen pé pa. I té 11 è édimi di swa, mwen di non, mwen pé pa, mwen pé pa. Sinon, sa kay lafen pou mwen, oswè-a, sé mwen pa ka rèsté dòmi a la mézon, fo mwen alé an lopital-la. Pèp dè Dyé, lè mwen rivé lopital-la, lè sé enfimyè-la ka vini pou touché vant mwen, pèp dè Dyé, menm a touché, pa pou pijé, jis kò touché, mwen pa té pé sipòté yo, mwen té ka tjenbé lanmen yo. Mwen té ka tjenbé lanmen yo, sé èd-swanyant-la vini, mwen té ka tjenbé lanmen yo. Yo pa té pé touché, mwen menm pa té pé asiz, mwen pa té nan pozisyon, pèp dè Dyé. Alò, lè yo wè tou sa, yo wè mennen mwen alé fè an scan li lendi, li lendi aprémidi, é yo wè pwoblèm mwen. Yo koumansé ban mwen antibiyotik, yo di yo kay éséyé gadé kisa yo ka fè, mé yo kay opéré mwen. Pèp dè Dyé, yo mennen mwen monté an chanm, yo ospitalizé mwen, li madi a 4 è di maten, yo mennen mwen monté andan chanm. Pèp dè Dyé, tout sa jou dè soufrans. Mwen pa ka bwè dlo, mwen pa ka manjé. Pèp dè Dyé. Alò, mwen monté anwo, yo di mwen oké, mwen 2 jou a jen, san manjé, san bwè dlo, anyen. Alò, mwen la, mwen di, ében bon. Alò, mwen kay pwofité pouyé, paskè mwen ka konsidéré mwen ka jéné. Mwen di, bon, mwen kay kontinyé pouyé, épi louwé Papa mwen. É mwen fè sa, pèp dè Dyé. Mwen fè sa, mwen kontinyé louwé Bondyé. Mé chak fwa doulè-a ka vini, ou sav sé andidan ou pé louwé, ou pé louwé, épi ou sèlman ka kriyé Jézi, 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 Jézi. Sé sèl bagay mwen pé di, sé kriyé Jézi, kriyé Jézi. Pèp dè Dyé, mwen pa rivé pléré pou tout sa jou malad. Mwen pa rivé ladjé pyès gout dlo. Mwen pa ka rivé pléré. Mwen pa menm sav si pou pléré. Mé sèl sa mwen sav, mwen ka soufè é mwen ka kriyé Jézi. Alò, pèp dè Dyé, sa vini monté, yo mennen mwen an sal, an chanm-nan, kon mwen té ka di. Épi mwen fè kèl 2 jou la pa manjé. Mé i ni an madanm la ki ni an pwoblèm, mwen kwè i Alzheimer. Pèp dè Dyé, mwen pa rivé dòmi. Mwen fè plis dè 3 jou pa ka dòmi. Si mwen dòmi pétèt 2 zè dè tan ou 3 zè dè tan. Mé pa plis. Paskè a chak fwa i lévé, madanm-nan ka koumansé kriyé, ka fè tèlman bri, madanm-nan pèdi. Alò, mwen ka tou pwofité, mwen ka priyé. Mwen ka di Bondyé, mwen pa konnèt pwoblèm madanm-nan. Mwen pa sav kisa ki fè'y sa. Mwen pa sav si Alzheimer, pis mwen menm pa konnèt moun-nan. Mé mwen ka wè atitid li sé kon sé moun-nan ki Alzheimer. Alò, mwen kontinyé ka priyé. Mé nou rété la konsa pa ka dòmi. An jou, mwen té oblijé di sé moun-nan, fo yo jwenn an solisyon. Mwen kriyé enfimyè, mwen di fo yo jwenn an solisyon. Paskè mwen pa ka santi kò mwen byen épi ni plizyè jou mwen pa dòmi. Enfimyè-la réponn mwen trè mal, pèp dè Dyé. Sé té an ti jenn, i réponn mwen trè mal. Mé sa i pa sav, lè mwen réponn prèmyé fwa, Bondyé moutré mwen pwoblèm li. Bondyé moutré mwen i déprimé. I ka pasé dé moman épi an fiyansé kè i ni. I ni dé pwoblèm, i ni dé pwoblèm. É mwen té ka wè dé jenn ka vini kon li, ka vini a li, ka mandé sa va, i ka di sa va, mé sa pa vré. Bondyé moutré mwen i ka soufè, i nan penn, mé i pa vlé palé. Apré kèlkè tan, mwen rivé palé di yonn sé èd-swanyant-la di sa, mwen palé di mannyè ti enfimyè-la palé ban mwen, ki répons li, atitid li anvè mwen. É mwen di yo kisa Bondyé moutré mwen, mwen di, fi-sa ni an pwoblèm, i ni an déprim. I déprimé, sa ka alé mal ba'y. I di mwen wi, sé vré, i nan pwoblèm, mé i pa vlé palé bay pèsonn. É sé ègzaktéman sa Bondyé té montré mwen. Alò, mwen di, Senyè, padonné'y, padonné'y. Vandrèdi le 10 mas, vandrèdi 10 mas. Mwen fini louwé Bondyé, mwen asiz asou li mwen, mwen ka chanté, mwen ka louwé Bondyé. Pèp dè Dyé, anlè mwen wè anlè men nan douvan mwen, ni an limyè ki aparèt. Men limyè-a sé an fòm kè dé flè, plizyè flè. Flè, flè, mwen ka di, ében, men bagay-sa vréman bèl, Senyè, men kisa ki la? Mwen di, pétèt sé an loto ki dò-a, épi ni solèy-la ka fè bagay-la vin la, men sa pé pa fèt. Tout sé fòm dé flè-sa, sa pé pa fèt. Alò, mwen gadé, mwen pa ni loto, pis mwen té ka wè lari-a pa ni loto. Alò, pèp dè Dyé, apré, mwen wè kòmsi sé an gran ékran, kon lè ou anndan sinima. Men nan vini kon an gran ékran, é mwen té ka wè i ni twa vyéya andidan'y. Yo ka maché épi an baton an lanmen yo. Lè yo ka maché épi baton an lanmen yo, yo pa ka palé, yo pa ka di anyen. Mwen di, men kisa yo ka fè la? Kisa yo ka fè la konsa? Épi yo ka maché, yo ka maché monté désann san palé, kòmsi di yo té la ka véyé asou an moun. Ében, yo ka véyé asou an bagay, kòmsi yo nan jaden, ében, an byen, épi yo ka pwotéjé'y. Alò, sa vin fini, mwen gadé yo, épi anlè mwen pa wè yo ankò. Pèp dè Dyé, mwen wè an dézyèm misyé vini. Misyé-a vini, men i té abiyé tou dè blan. Épi lenj kòmsi di sé lenj nòmal, sé té an moun nòmal. Osi mwen di misyé-a, men kisa ou ka fè la? Men i pa réponn mwen, pèp dè Dyé. Pèp dè Dyé, men sé sa mwen wè, apré mwen wè lòt misyé-a ki vini pati. Mwen wè nanj Gabriyèl désann. Mwen pa sav ki mannyè mwen sav sé té nanj Gabriyèl. Men lè mwen wè nanj-la annik désann, mwen di, a, Gabriyèl. Épi mwen té ka souri, mwen té dan jwa. Mwen té kon an moun ki té iv. Mwen té kon an moun ki té iv, ki wè laglwa dè Dyé, pèp dè Dyé. Mwen di Gabriyèl, men mwen pa sav ki mannyè mwen sav sé té Gabriyèl ki té la. Pèp dè Dyé, Gabriyèl pa palé jou-a i vini pou prèmyé fwa. I pozé lanmen gòch li asou vant mwen, épi lévé lanmen'y ki té ni lépé-a an lanmen dwèt la. Konsa, épi i pa di anyen, i rèsté an bon moman ka gadé vant mwen, épi lanmen'y anlè vant mwen. Pèp dè Dyé, apré sa, Gabriyèl pati, i pa janmen palé ban mwen. Men mwen té la, épi mwen té ka santi mwen byen. Mwen té ka santi mwen tèlman byen. Men pèp dè Dyé, i ni an lòt vizitasyon ki vini. Apré nanj Gabriyèl pati, i ni an vizitasyon ki vini. Lè moun-nan vini, sé an madanm endyèn. Sé madanm-nan yo ka moutré'w kon lè ou ka gadé pétèt an fim, ében, bagay, ou ka wè sé moun-nan abiyé, men pafwa yo pa menm ni ho. Épi ni an bagay kon sé jan dè jip-la yo ni an sèlman. Men mwen, madanm-nan sé té an djérisèz. Mwen di madanm-nan, ki afè mwen ni épi'w? Kisa ou vini fè la? Ki afè mwen ni épi'w? Mwen pa konnèt mwen ni afè épi'w. Ki moun ki voyé'w? I pa palé, i pa réponn, pèp dè Dyé. Men apré, Bondyé ka fè mwen wè sa mwen nan vant mwen an, pas madanm-nan vini pou pété'y. Bondyé fè mwen wè sa mwen ni an, men madanm-nan ka pijé bagay-la pou fè'y raché, pou pété'y. Mwen gadé byen madanm-nan ka fè, mwen di, a bon, sé sa ou ka fè. Mwen di, men ki moun ki voyé'w fè sa? Mwen di, men ki moun ki voyé'w fè sa? Ou sav byen bagay-sa pa pou pété andidan mwen. Men ki moun ki voyé'w fè sa? Mwen di, men ou vini twò ta. Ou vini twò ta pas nanj Bondyé ja pasé avan'w. Ou pa pa fè mwen anyen. Ou pa ni pouvwa-sa pou fè mwen anyen. Nanj Bondyé ja pasé. Alò, ou rivé twò ta. Ou pé pa fè anyen. Pèp dè Dyé, madanm-nan pati. É sé lè mwen ka di, Bondyé, Senyè Jézi, kisa sé bagay-sa yé? Mwen di, Senyè, mèsi, paskè ou té ja voyé nanj ou. Alò, lènmi-an té vlé détwi mwen, men Senyè, sé ou ki ni dènyé mo anlè lavi mwen. Paskè mwen ka sèvi an Dyé vivan, ou konnèt mwen, ou konnèt tjè mwen. É pèp dè Dyé, mwen kontinyé louwé Bondyé, mwen kontinyé louwé Bondyé. Pèp dè Dyé. Alélouya. Alò, sa sé té témwanyaj-la, prèmyé vizitasyon nanj Gabriyèl. Pèp dè Dyé, pa ézité louwé Bondyé. Pas si mwen douvan'w la, ka fè vidéo-sa, sé sèlman gras Bondyé. Sé sèlman Bondyé ki té pé fè an bagay konsa. Bondyé vivan, Bondyé réyèl, Bondyé a nou ka sèvi a, sé pa an Dyé nou wè ki ékri an pawòl-la èk nou, i pa vivan, i vivan. Bondyé sé an Dyé ki la an èspri, mé sé an Dyé ki vré, an Dyé ki ka aji silon volonté'y. Sa pa vlé di nou pa kay mò, i ni an jou nou kay pati. Mé pa si sé pa volonté Bondyé. I ni an jou Bondyé kay pèmèt an bagay fèt èk nou kay kité tè-a. Paskè nou sav sé pasé nou ka pasé. Nou an misyon. Si ou sé an anfan dè Dyé, ou an misyon, ou sé an misyonè, ou la ka simen pawòl Bondyé a. Sé pou sa Bondyé ka di nou lévé. Bondyé vlé nou fè travay-la, pèp dè Dyé. Lè nou ka wè tout ajan lènmi-an Satan ka lévé, yo pa pè, yo pa wont, yo fyè di sa yo ka fè a. Èk ou ka wè dé moun ki nan Bib ka alé o tanp, ki ka sèlman priyé lé dimanch, ki pa ni an rèlasyon, yo pa konsakré. Bondyé moutré mwen dé moun ki ka alé, mé yo ni dé rèlasyon épi dé rèlasyon sipèfisyèl, dé bagay ki pa vré, ki pa ni pyès pwofondè. Sé dé bagay ki asou soufas. Alò, épi yo ka di yo ka sèvi, ki mannyè yo vlé wè glwa li? Alò, Bondyé ban mwen pèmisyon, pèp dè Dyé. Mwen kay bay dézyèm vizitasyon-an, mé mwen pa kay di an vidéo-sa, pèp dè Dyé, sé té la glwa dè Dyé. Sé té la glwa dè Dyé, pèp dè Dyé. Bondyé réyèl, Bondyé vivan. Alélouya. Alò, kon mwen pa vlé fè sé vidéo-a twò long, mwen vlé kè moun konprann, pou pa twò mélanjé sa mwen ka di a, sa Bondyé ban pèmisyon pou patajé, paskè i di mwen alé témwanyé, alé témwanyé glwa li, alé témwanyé, pèp dè Dyé. Alò, bouch mwen pé pa rété fèmé. Sé pou sa ankò, mwen ka rimèsyé tout moun ki voyé an mésaj, tout frè é sè ki priyé ban mwen, paskè ou édé mwen atravèsé moman-sa, épi ou édé mwen osi, ou ban lafòs-la fanmi mwen, lézanmi ki sav mwen té lopital, yo ban fòs-la pou kontinyé, yo ban fòs-la pou glwa Bondyé éklaté an lavi mwen, paskè nou pa tousèl. Nou pa tousèl, nou ni frè é sè ki dèyè ka priyé ban nou, ka kouvè nou. Pèp dè Dyé, pa janmen kwè sé di nou menm bagay ka fèt. Paskè Bondyé ka fè nou gras, Bondyé ka chwazi fè sa i vlé, ki moun i vlé, pèp dè Dyé. Sa nou ni an, don-an nou ni, apèl-la nou ni an, sé pa san nou. Lévé épi fè volonté Bondyé, pèp dè Dyé, paskè i kay twò ta an jou. Èk ou kay di Bondyé, si mwen té sav. Lè mwen té kouché la ka soufè, mwen di, Senyè Jézi, kè volonté'w fèt. Mwen éséyé fè volonté'w, Senyè, mwen sav mwen pa té pafè. Senyè, fè volonté'w. Ou ni tout pouvwa pou djéri mwen. Si sé volonté'w, sé lè pou aplé mwen, Senyè, fè volonté'w, pèp dè Dyé. An lè-sa, mwen pa té ni lakrent ankò, mwen pa té ni pè dè lanmò. Mwen pa té ka santi sé bagay-sa, mé sèl sa mwen sav, mwen té vlé viv dènyé moman, sé té dènyé moman, ka louwé Papa mwen é ka rimèsyé'y. Paskè mwen sav mwen ka kité an ti manmay dèyè é i ni pou pran swen di'y. Pèp dè Dyé, annou kontinyé fè Bondyé konfyans, louwé Bondyé, pèp dè Dyé. Nou pa pafè. Nou pa pafè, nou pa san défo, san fòt. Mé Bondyé vlé nou rikonnèt léta nou é vin a li. Bondyé vlé nou rikonnèt léta nou é mandé padon, konfésé, mandé Bondyé padon. Bondyé moutré mwen plen chòz, pèp dè Dyé. Bondyé palé osi ban mwen pou lé sèvitè. Bondyé di mwen palé. Alò, mwen pa kay mélanjé lé chòz. Jòdi-a, mwen sèlman té vlé patajé prèmyé vizitasyon, lè nanj Gabriyèl désann an lopital-la. Lè nanj Gabriyèl Bondyé voyé'y, paskè i té ja sav moun-sa té kay vini pou ataké mwen, la mwen malad la. Mé Bondyé konfonn méchan-an. Bondyé konfonn marabou-a. Bondyé konfonn Satan lèdyab li menm. Alélouya. Pèp dè Dyé, andan lopital, sé la nou ka wè dé zèspri. Mwen kay kité sa pou an lòt témwanyaj. Pèp dè Dyé, lè ou kay andan lopital, kouvè kò'w anba san Jézi, mandé Bondyé akonpanyé'w. Paskè lopital-la ni dé chòz, dé chòz kè Bondyé moutré mwen. Mwen menm, pèp dè Dyé, mwen té ja fè lopital avan, mé sé prèmyé fwa mwen té ka viv sa. Prèmyé fwa mwen té ka viv sa. Alò, frè é sè, sé la mwen ka arété pou jòdi-a. Kon mwen di, mwen kay patajé andan lòt vidéo, dézyèm vizitasyon di nanj Gabriyèl. É sé la Bondyé éklaté glwa li. Alélouya. Mèsi Senyè. Glwa a Dyé. Frè é sè, mèsi ankò a ou ki ja abòné. Mèsi a ou ki ka liké. Sé vré, mwen ka wè sé vidéo-a ni on pwoblèm dè like, i rètounen ankò, kè i pa ka liké. Mé sé pa grav, pawòl-la kay kontinyé. Mwen pa la pou fè kò mwen wè, mé Bondyé kay éklaté glwa li, paskè chèn YouTube la, sé pou témwanyé, pou éklaté glwa Bondyé. Pèp dè Dyé, kè Bondyé béni'w, kè Bondyé rèlévé'w, kè Bondyé fòtifyé'w. La ou ka santi'w dékourajé, pèp dè Dyé, kè Bondyé mété fòs li an ou, kè Bondyé kominiké'w lajwa, kè Bondyé kominiké'w lapé. É menm si ou savwa sé on dènyé tan é ou kay pati, mété tout bagay lanmen Bondyé. Fò pa ou santi kè sé on bagay ba ou, paskè nou ka pasé, pèp dè Dyé, nou ka pasé, nou ka pasé anlè tè-a. Nou pa la pou étènité, étènité-a sé épi Bondyé. Épi Bondyé, lè i ka ban nou kouwòn-lan kè i rézèvé ban nou an. Alélouya, pèp dè Dyé. Alò, mwen ka di frè é sè ovwa pou jòdi-a é a la pwochèn. Pa la gras dè Dyé, Bondyé kay voyé mwen pou bay swit témwanyaj-la, paskè i di mwen alé é témwanyé. Alò, a la pwochèn, frè é sè, kè Bondyé kontinyé fè'w di byen.